Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Jun, 2017 mongolbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkí. Giyé de hailla Mongdur uttore Kiyambongot asé de Rohingya ókkolore military adde Moge dóñk di dorbodor gorí lutmat goijjé ar maradóra goijjé. Mongdor doine Andangor uggúa Rohingya alemore honó kosúri sára dóriyaré gireftar gorí raikké Negazom BGB ye. Arkanot Rohingya ókkolor uore koumi fázat tuli zulum goríbolla uskai der Mogor midiya ókkole Foktur elekattú. Tongor Lamaserettu Sindifrang elekattú manúic dóijjil de híinore sáik gorí eri diyé giyé de hailla. Mongdor uttore Boli Bazaror tounor uore beca-beci Mog dol óiyaré miting goijjé giyé de hailla. Mongdor uttore Tomburur elekattú military adde Mog fúañti Rohingya fara ókkol fakká de yíanolla beca-beci dhorar Rohingya ókkol. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdor uttore Kiyambong hoóde fara híyanor mazé yar 3 din age lóti ekkán fósad óiye ziyán Mog maijjé buli hoiyaré koumi fósad tulibólla fitna gorédde híyan. De hailla Idor din bicí dhoóñr gorí aró fósad goijjé. Ar mamela híyan Moge Moge hoijja diyaré Mogor lacoré mora faiyé de híyan hókumotor kessú news ókkolottu yó dahá gil. Mogor híyan ehón Rohingyarore tuli di Rohingya ókkolore zulum goríbolla ekkán rasta banaiyé. Giyé de hailla 8ta bazde tunor mazé Rohingya ókkol Idor nuwas sóore ada gorí baade hóufor dhoore góre góre accíl. Acanokot ek dhákottu military adde Negazong ar ek dhákottu Mog ókkol Turaingor hé dhákottu murar bútore góli accíl. Ek dhákottu military dóñk di ar ek dhákottu Moge dóñk di Rohingya ókkolore dorbodor gorí farar bútore domcé. Híya baade ze zikká faiyé híkka giyé goi, ekzone arekzonor hóbor loi nofaijjíl. Yá baade morotfuain ókkol hári failleyó kessú kessú maiyafuain ókkol hári nofare, ziínore maradóra ar beizzoti goijjé de yían hoiyé. Yá baade góror mazé lutfat gorí mal doulot ókkol Mogor fuain fúañti accíl. Endilla yar agottú oinno oinno fara ókkolottu militaryr fúañti Mog ókkol góliyaré Rohingyar mal doulot ókkol lizaito goi, héndilla ódode Kiyambongottú goijjé de, ar úra-úri duñra-duñrir mazé hodún maincé duk faiyé, ar kessú manúic dóijje de yó asé buli farattú hoiyé. Ehón foijjonto dhoore ekzonor hóbor arekzone loi nofaredde yíanolla hondilla hálot soledde híyan hoi nofare buliyaré hoiyé. Ar hás gorí tamám Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé Kiyambongor elekat asé de tamám Rohingya ókkole. Mongdor doine Andang hoóde hé farar uggúa alem zibá Mongdu Sidda farar mazé nizor femili górbari loiyaré táke. Giyé de hailla nizor baforó decór mazé Idor moukar mazé zaiyaré nizor bafmar loi femili loi dola óibolla giyé de woktor mazé, giyé de hailla asórottor thaimor mazé Andangor BGB ye acanokot aiyaré Molana Toiyub sáfore dóriyaré gireftar gorí félaiyé. Yá baade ehón foijjonto híbar honó hóbor nofadde yíanolla tamám Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé. Yá baade híbar sáñte ze mamelagan óiye yían lagai diya mamela de yíano farar maincé hoiyé. Hás gorí hé farar mazé uggúa Waitu hoi mocohúr zibá hókumot loi jasusi gorár mazé muftala asé de yían age lóti Rohingya ókkolottu zana asé. Ehónor yíano híbar zoriya óiye de yían farar maincé fakka gorí zanaiyé. Ehón Arkanor mazé koumi fósad tuli hás gorí Mongdu Bustongor uzu Mogor hócca hócca fuain ókkol de feçái diyaré Rohingya ókkolor sáñte koumi zulum goríbolla buliyaré Foktu elakat asé de news agency ókkol ziín Moge uskai de de news ókkol asé, héndilla ódode Foktur uggúa news agencyttú Facebookot aró oinno oinno social media ókkolor mazé lekíyaré hoór, 1000 foijjonto Fokturtú ar Mrauttu ar Arkanot asé de 17 wán tounor bútottu Mog ókkol Mongdu Bustongor jowan fuain ókkol aiyaré fósad goríbolla buliyaré mouka ekkán banaiyaré héndilla goríbolla plan loiyé de yían hókumotor ar Mog ókkolor bútoijja plan de yían Rohingya ókkole ehón zani faijjé. Hás gorí yíanottú basibólla sirif Allar modot loi, yá baade nizoré nize húciyar ón, yíano dusára bol. Zendilla yar agottú 2012 mazé uggúa Mogor maiyafuaroré sóbob banai fura Ruáingaré hótom gorí dómco goijjé, héndilla ódode ehón arekbar Mongdu Busidongor mazé ódode Mog maijje buli hoi fitna arekkán banaibár kucíc goré buliyaré Arkanottú tojrubagar Ruáingar murobbi ókkolé zanar. Bústongor lama sáidottú Sindi Brang elakar mazé aijja bout din foijjonto óiye dé Bormar gormonor BGB ókkolé ar militari ókkolé Ruáinga ókkolóre zai zulum gorí dóri dóri nigilgói. Héçe bútottu kessú Ruáinga giyói dé háilla sáik goríyaré eri diyé. Ek nomborot Sere Kobir, dui nomborot Ócoromu Soyedul Islam, tin nomborot Gudamfarar dui nomboror Ócoromu Amin. Hítararé dóijjil dé, hítararé becá-becí elzam ókkol diyaré sáik goijjé. Héçe bútore zibá Sere Kobir asé, híbar nizor aulad fua uggúa graduate asé, zibá Asúra Wandhéngo, híbaré sáik gorí beccót tuáñra hókumotor Asúra Wandhéngo ói baade yó hókumotor faida óde ham nogoríyaré hókumotor nuksani gorédde héndilla party ókkolor mazé nizor fuain suain join gorí diyó hén hoiyaré elzam diyíl. Dhoilla bodhoilla elzam ókkol diyaré sáik goijjé. Yá baade giyói dé háilla hítara bebuniyad elzam di baade sáik gorí eri diyé. Mongdur uttore Boli Bazarot giyói dé háilla acanokot Mogor dhái dhái dol óiyaré mitin uggúa goijjé Boli Bazaror ziyán dhoóñr Mogfara asé híyanor mazé. Ar mitin híbar mazé Arkanor hár zagar Mog ókkol aiccé buliyaré Ruáinga ókkolé antas gorér. Hás gorí Mongdur uttottú doóintu Mogor ziín dhoóñr dhoóñr hoiccá fuain ókkol asé, héndilla fuain ókkoló dhái dhái gólor goidé héndilla Ruáinga ókkolé dekké. Ehón Arkanor mazé hás gorí Mongdu Búsidongor mazé fitna goríbar ekkán rasta banaiyé, ziyán hókumote Mog ókkolóre uskai di, Mogor héndilla demakoré hóraf goríyaré, Mogoré héndilla hotá ókkol lagai di diyaré, ziyán yar age Ruáinga ókkolé no deké, Mogor ehón Ruáingar sáñte yían ódde yíanolla buliyaré Ruáinga ókkolé dekíyaré zani faredde yíanolla buliyaré tamám Ruáinga ókkolóre hoódde. Ar yar agottú 2016 9 Oktoboror lótiyaré edún fosad ókkol óiye dé héçe bútore Mog ókkolé endilla ettorfiya gorí honó awaz ar honó ham no tulé. Ehón hámaha hókumote ítararé estemal gorí koumi fosad goríbolla buliyaré ekkán rasta banadde híyan buzér. Mongdur uttore Tomburur elaka ókkolor mazé yó ehón Mog adde militari ar negas ókkol dhái dhái bañdí bañdí Ruáinga fara ókkolor hañsa hañsa gúredde yíanolla Ruáinga ókkolé dhorar. Yar agottú Tomburur elakar mazé honó fosad noóileyó Mogor ehón Mogor fuain ókkol hoiccá hoiccá ar híya baade militari adde negas ókkol fúañti fúañti endilla zaga zaga dhái dhái bañdí gúredde yíanolla ítarar bútore honó moksód táibo hoi ehón Ruáinga ókkolé becá becí dhorar. Tamám Ruáinga ókkolóre duar aruz goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.